Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щекӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным 92 ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Пщыхьэщӏэ Чэмал абы иригъаджэ Гупсэрэ Нуманрэ, Андемыр мы щыр ди гъусэнущ, Тхьэм жиӏэм. Нобэрей нэтыныр икъукӏэ ӏэфӏу едгъэкӏуэкӏынуэ догугъэ. Иджы япэщӏыкӏэ Чэмал псысэ къытхуеджэнущ. Нуман и камерэр лажьэми, Нуман и макъымкӏэ къызэрытхэтынри. Иджы Нарт дахэ цӏыкӏум хуэдэу ди ӏэрылъагъур къытригъэувэнрэ, абы сурэтхэр тлъагъуурэ Чэмали Кӏэбаринэ и дэшхуэхэр жыхуиӏи псысэм къытхуеджэнущ. Атӏанэ а псысэр цӏыкӏухэр ди гъусэу зэпкърытхынущ. Чэмал, псалъэр ууейщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми, дызэджэнур Кӏэбаринэ и дэшхуэхэр. Мэзым зы кӏэпхъ лъагъугъуафӏэ щыӏэт, жи. И адэ-анэм и гъусэу зы унагъуэ дахэм щыпсэурт. Мы кӏэпхъ унагъуэр лэжьакӏуэшхуэт. Махуэ къэс жыг къудамэхэр къакъутэурэ дэ цӏыкӏу дэшхуэти, щӏымахуэ щыгъуэ я гъуэм щахъумэт. Лъагъугъуафӏэ Кӏэбаринэ шырми, дэ цӏыкӏу дэшхуэ ишхыныр фӏэфӏт. А махуэм Кӏэбаринэ и анэр я гъунэгъу кӏэпхъхэм я деж чысакӏуэ кӏуэнут. Кӏэбаринэ кӏуэн идакъым, кӏуэн хуеякъым. Уэ кӏуэ, си анэ дыщэ, сэ унэм сыкъэнэнущ, жиӏащ. И анэр щыкӏуэм Кӏэбаринэ зэшащ. Сыткӏэ си зэш тригъэунуми къыхуэщӏакъым. Уэху-сыху жиӏэу здэщытым, щӏымахуэм папщӏэ зэтралъхьа дэшхуэхэр зэи игу къэкӏыжащ. Си анэм дэшхуэхэр дэнэ щигъэтӏылъауэ пӏэрэ, жиӏэу гъапӏэ ищӏащ. Къилъыхъуэ-нилъыхъуа нэужьым дэшхуэхэр пхъуантэм дэлъу къигъуэтащ. Уа, сытемынэ дэшхуэ диӏэ, мыхэр зэ сыбжынти, дапщэ хъууэ пӏэрэ? Жиӏащ. Иужьым дэшхуэ пхъуантэр къищтэри гъуэм икӏащ, жыг къудамэм тетӏысхьэри ибжыну хуежьащ. Зы, тӏу, щы, плӏыщӏрэ плӏырэ, тхущӏрэ и. Кӏэбаринэ зыдибжым дэшхуэхэм ехъуапсэри сшхащэрэт, жиӏащ. Зы лъэныкъуэми тӏыркъ-сыркъ жиӏэурэ дэшхуэхэр икъутэурэ ишхыу хуежьащ. Ауэ ехыщанэри зы дэшхуэр ибжыну щынэсам, дэшхуэхэр зэрылъ пхъуантэр «даргу» жери щӏым техуащ. Дэшхуэхэм я дэтхэнэ зыр жыг лъабжьэхэм, банэ зэхуакухэм щӏэхуащ. Кӏэбаринэ мыр куэду и жагъуэ хъуауэ ищӏэнур имыщӏэжу къэнащ. Пыхьэу гъуэгыу щӏидзащ. Тӏэкӏу дэкӏри хьэщӏапӏэм къикӏыжа и анэр Кӏэбаринэ щӏэгъым и щхьэусыгъуэм щӏэупщӏащ. Кӏэбаринэ и дзэ шыурэ къэхъуа-къэщӏар и анэм хуиӏуэтащ. И анэм: «Арауэ щытмэ, дэ дэшхуэхэр икӏута щхъуэкӏэ, мыбдежым Угъуейу. Сфӏэкӏуэдащ иджы. Мыбдежым угъуейу ущысыхукӏэ, жи. Мыбдежым Сэ къыпыщэн сыхуейм. Уэ къыпыщэ-тӏэ, сэ згъуэтыжкъым. Мыбдежым угъуейуэ ущысыхукӏэ лӏо укӏуэу къыщӏомыщыпыжыр, жиӏащ. Ауэ мыр ӏуэху гугъущ, жиӏащ Кӏэбаринэ. Апхуэдиз дэшхуэр дауэ къэзгъуэтыжыну? Ухуеймэ, пхузэфӏэкӏынщ, жиӏащ и анэм. Зыбгъэунэхужыну ухуеинкъэ? Кӏэбаринэ жыгым къепщӏыхри, ирикӏута дэшхуэхэр зырыз-зырызу къищыпыжу щӏидзащ. Зы дэшхуэ, дэшхуитӏ, дэшхуищ, дэшхуиплӏ. Ауэрэ банэхэм я зэхуакум ищӏрэ тӏум еблагъэу дэшхуэ къыщигъуэтыжащ. Дэшхуэхэр анэм Угурыхьщ, Кӏэбаринэ, жиӏащ. Зы ӏуэху телъыджэ зэфӏэпхащ. Ди дэшхуэхэр къомыгъуэтыжамэ, щӏымахуэм сытыт тшхынур? Кӏэбаринэ а махуэм икъукӏэ езэшат, ауэ хуэфащэ ущийри хихат. Зэ закъуи и анэр щыщӏэмысым деж унэр зыӏищӏэ къыщӏэкӏынкъым иджы. Иджы ди псысэр зытеухуа, ди псысэр зытеухуар Кӏэбаринэ, кӏэпхъ, кӏэпхъ цӏыкӏура. Кӏэпхъ цӏыкӏур зы унагъуэм щопсэу. И анэр, и адэр и гъусэу, гуфӏэжу, тхьэжу зы унагъуэм щопсэу. И анэр къэкӏухьакӏуэ кӏуэнути, езыр мыкӏуэу унэм къыщӏэна Кӏэбаринэ зи цӏэ кӏэпхъ цӏыкӏур. И унэм къыщӏэнэри, нтӏэ, унэм зыри умыщӏэу ущӏэсмэ, узэшынӏэ, зэшащ. Зэша иужьым, уа, ди анэ дэ дэшхуэ диӏэхэр дэнэ ихьауэ пӏэрэ жери, къилъыхъуэу щӏидза. Къилъыхъуэм нилъыхъуэурэ, еплъ абыми дэхэр псори зы пхъуантэм дэлъу къигъуэта. Нтӏэ, жиӏащ, мы пхъуантэр къэсщтэнси, зы жыгым сыдэпщеинси, сытетӏысхьэнси сыбжынщ, жиӏа. Дэхэр ибжу щӏидза зы, тӏу, щы, плӏы. Ауэ ехъуэпсащ, мэжэлӏащ. Дэ тӏэкӏу сышхынщ, жери ишхыу щӏидзащ. Ныкӏими ебж, ныкӏими ешх. Ауэдэу щыхъум, дэ зыдэлъ пхъуантэр ӏэщӏэхущ абими, барг жиӏэу щӏым техуэри, дэу илъы хъуахэр аткӏэ-мыткӏэ хэлъэдащ, хэтыр банэм, хэтыр чыцэм. Иужьым гъуейу унэм къэкӏуэжри, и анэр къэкӏуэжати, къеупщӏащ, лӏо ущӏэгъуейр Кӏэбаринэ, жери, тӏэкӏуи и дзэр шыурэ, тӏэкӏуи шынэурэ и анэм хуиӏуэтащ. Мыхуэдэу, мыхуэдэу мыхэр къэхъуащ, жери. Атӏанэ и анэм ар жиӏащ. Емышхыдэ мысыту щипкӏута щыхъуакӏэ, кӏуэи дахэ цӏыкӏуу а ипкӏута дэшхуэхэр къэщыпыж, жиӏащ. Ауэдэу щыжиӏэм щыгъуэ, Кӏэбаринэ тӏэкӏуи гузэващ. Апхуэдизыр дауэрэ къэсщыпыжыну? Дэнэ къисхыну? Ухуеймэ пхузэфӏэкӏынщ, жиӏа и анэм. Дахэм хуэдэу жыгым къепщӏыхщ абими, кӏуэри, сыт хуэдиз дэ кӏэрыхуами, псори къищыпыжщ абими, къихьыжащ. Атӏэ дэ зыгуэрэ щытщӏам дей, зы къуейщӏеягъэ щытщӏам дей, ар дэ дгъэзэщӏэжыфын хуейщ цӏыкӏухэ. Араӏэ? Араӏэ, Андемыр? Мы псысэм. Кӏэбаринэ сыт ищӏар мы псысэм? Сыт щищӏар? Зэ къызжеӏэт. Унэр зыӏищӏа тӏэкӏу. Сыт къилъыхъуар Кӏэбаринэ? Дэ. Дэ къилъыхъуа упсэу. Дэгъуэ дыдэщ, Андемыр. Иджы аткӏэ къыпыдощэ. Нумани дахэ цӏыкӏум мыст ищӏынущ. Мы псысэм хэт дымыщӏэ псалъэхэр къэдгъуэтын хуейщ. Иджы ахэм деплъын. Аткӏэ, ныджы, мис, кӏэпхъ, дэ цӏыкӏу, дэшхуэ. Иджы, Андемыр, ипэ дыдэ итыр, дэ цӏыкӏу, жыӏэт жысӏэр? Дэ цӏыкӏу. Нтӏэ. Гупсэ, дэ цӏыкӏу. Дэ цӏыкӏу. Упсэу. Нуман, дэ цӏыкӏу. Дэ цӏыкӏу. Упсэу. Андемыр, кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Гупсэ, кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Нуман, кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Фыпсэу щыри. Аткӏэ. Мы ныкъуэкъуэщыр тӏэкӏу, хьэ, къыкъуэбгъэщмэ, дэшхуэ шхын. Гупсэ, дэшхуэ шхын. Дэшхуэ шхын. Упсэу. Нуман, дэшхуэ шхын. Дэшхуэ шхын. Упсэу. Андемыр, дэшхуэ шхын. Дэшхуэ шхын. Упсэу. Иджы аткӏэ и лъабжьэм дох, Нарт. Гупсэ, дэшхуэ. Дэшхуэ. Нуман, дэшхуэ. Дэшхуэ. Андемыр, дэшхуэ. Дэшхуэ. Фыпсэу щыри. Аткӏэ, къыкӏэлъыкӏуэ сурэтыр. Андемыр, пкӏэн. Пкӏэн. Нуман, пкӏэн. Пкӏэн. Гупсэ, пкӏэн. Пкӏэн. Щыри фыпсэу. Аткӏэ. Иджы. Гупсэ, зы. Зы. Андемыр, тӏу. Тӏу. Нуман, щы. Щы. Андемыр, плӏыщӏрэ плӏы. Плӏыщӏрэ плӏы. Гупсэ, тхущӏрэ и. Тхущӏрэ и. Хыщӏрэ зы, Андемыр. Хыщӏрэ зы. Нуман, хыщӏрэ зы. Хыщӏрэ зы. Хъарзынэкӏейщ, щыми дэгъуэу жывоӏэр. Андемыр, тхущӏрэ и. Тхущӏрэ и. Нуман, тхущӏрэ и. Тхущӏрэ и. Гупсэ, тхущӏрэ и. Тхущӏрэ и. Андемыр, плӏыщӏрэ плӏы. Плӏыщӏрэ плӏы. Гупсэ, плӏыщӏрэ плӏы. Плӏырэ плӏы. Плӏыщӏрэ плӏы. Плӏырэ плӏы. Плӏыщӏрэ плӏы. Плӏы. Дэгъуэ дыдэщ. Андемыр, щы. Щы. Нуман, щы. Щы. Гупсэ, щы. Щы. Андемыр, тӏу. Тӏу. Гупсэ, тӏу. Тӏу. Нуман, тӏу. Тӏу. Андемыр, зы. Зы. Гупсэ, зы. Зы. Нуман, зы. Зы. Фыпсэу, дахэ цӏыкӏуу къыжыфӏащ бжыгъэхэр. Мыбы тӏэкӏу делэжьынущ адрей дерсхэми. Аткӏэ, и лъабжьэм дохри. Мыр. Гупсэ, гъын. Гъын. Нуман, гъын. Гъын. Андемыр, гъын. Гъын. Щыри фыпсэу. Лӏот Кӏэбаринэ щӏэгъыр, дэхэр щӏрикӏутам папщӏэ гъыт. Нуман, жыг къудамэм тетӏысхьэн. Жыг къудамэм тетӏысхьэн. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Андемыр, жыг къудамэм тетӏысхьэн. Жыг къудамэм тетӏысхьэн. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Гупсэ, жыг къудамэм Жыг къудамэм тетӏысхьэн. Тетӏысхьэн. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Аткӏэ тӏэкӏунитӏэ дэхьей мо. Андемыр, жыгым къепщыхын. Жыгым епщыхын. Упсэу. Гупсэ, жыгым къепщыхын. Жыгым дэпщыхын. Упсэу. Нуман, жыгым къепщыхын. Жыгым депщыхын. Упсэу. Аткӏэ мыдрейхэм доплъ иджы. Нуман, пхъуантэ. Пхъуантэ. Упсэу. Андемыр, пхъуантэ. Пхъуантэ. Упсэу. Гупсэ, пхъуантэ. Пхъуантэ. Упсэу. Андемыр, жыгым дэпщеин. Жыгым дэпщеин. Упсэу. Гупсэ, жыгым дэпщеин. Жыгым дэпщеин. Упсэу. Нуман, жыгым дэпщеин. Жыгым дэпщеин. Упсэу. Андемыр, икӏутын. Икӏутын. Упсэу. Гупсэ, икӏутын. Икӏутын. Упсэу. Нуман, икӏутын. Икӏутын. Упсэу. Аткӏэ адрей мыстым докӏуэр. Иджы псори къэтлъэгъуащ. Мы мыстым къыдогъэзэжри сурэтам. Пщысэм хэтат лӏот хэтыр Кӏэбаринэ мыбы и пӏейтыр, мыбы и пӏейтыр, а. Кӏэбаринэ и цӏэр, езыр кӏэпхъ и цӏэр Кӏэбаринэт. Лӏот Кӏэбаринэ къищыпар дэ цӏыкӏурэ дэшхуэрэ къищыпт. Сыт Кӏэбаринэ ишхыну фӏэфӏыр? Дэ. Дэ. Упсэуащэрэт, Андемыр. Нтӏэ, Кӏэбаринэ и унагъуэм гъэмахуэ псом щӏымахуэм яшхыну дэ цӏыкӏу дэшхуэ зыхуахьэсын папщӏэ лӏот ящӏэр? Жыгхэр пкӏэурэ къапкӏыхьт. Нтӏанэ бжыкӏэр зэдгъэщӏа зы, тӏу, щы, плӏыщӏрэ плӏы, Хыщӏрэ зы. Тхущӏрэ зы, тхущӏрэ и, хыщӏрэ зы. Дэгъуэ дыдэщ. Адрей напэкӏуэцӏым докӏуэр. Кӏэбаринэ дэр щигъэкӏуэдам лӏот ищӏар? Гъа. Гъащ-тӏэ, гъын. Кӏэбаринэ дэхэр къищтэри дэнэ кӏуа? Дэнэ тетӏысхьа? Жыгым тетӏысхьа. Жыг Нтӏэ, къудам. упсэу. Кӏэбаринэ и пхъуантэр ирикӏута иужьым лӏо ищӏар жыгым Жыгым къепщыхыжащ. къудамэм тепщыжа. Нтӏэ. Нтӏанэ лӏо ищӏар жыгым пхъуантэр къищтэри дэпщеящ. Нтӏанэ лӏо ищӏар? Мис Атӏанэ мыбдежым дэхэр ищыпыжа. Къищыпыжа упсэуащэрэт. Иджы ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, мы цӏыкӏухэм нтӏэ Нуманрэ Гупсэрэ адыгэбзэ зрагъащӏэр, Къайсэр адыгэбзэ курыт еджапӏэхэм адыгэбзэ еджэну пэшхэм щӏэс мы цӏыкӏуитӏыр адыгэбзэ ирагъащӏэр, Чэмал ирегъаджэр хъарзынэу. Чэмал, уэ сыт къыжыпӏын мы адыгэбзэ дерсхэм теухуауэ? Уэ дауэрэ ебгъэкӏуэкӏрэ уи адыгэбзэ дерсхэр? Дэри ди тхылъым мис мыпхуэдэу доджэ, ар зыпкърыдох абы и тыркубзэр жыдоӏэ, абы къагурыӏуэдгъэӏуэну, ядгъэщӏэну яужь дитщ мы. Псэущхьэхэр, шхыныгъуэхэр, щыгъынхэр, мис ахэр идогъащӏэ хуэм-хуэмурэ. Бжыгъэхэр. Дэгъуэ дыдэщ. Дызыгъэгуфӏэну зы хъыбар фэстынщ ди лъэпкъэгъу дыщэхэр. Къайсэр етӏанэгъэ Алыхьым жиӏэм 100-хыщӏрэ сабийм адыгэбзэ къыхахащ курыт еджапӏэхэм адыгэбзэ щаджыну. Тхьэм жиӏэм мыр бэгъуэну догугъэр, абы и къару хезылъхьа, и гуащӏэ хезылъхьа, ахэр езыгъэджэну, ар къыхэзыха унагъуэхэм деж щӏэдзауэ ахэр езыгъэджэну егъэджакӏуэхэм деж щӏэтӏыкӏыжу псоми, псоми ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Мис Чэмал илъэсибгъу хъуа, Чэмал, адыгэбзэ зэребгъаджэрэ? Нтӏэ, илъэсибгъу мэхъу. Машаллахьу, адэ илъэсибгъу лъандэрэ Чэмали ирегъаджэр, Алыхьым гъащӏэ быдэ, узыншагъэ быдэрэ гукъыдэж имыухрэ кърит Чэмали адыгэбзэ езыгъэджэну ди егъэджакӏуэ псоми. Андемыр, сыт къыжыпӏын? Мы кӏэпхъ цӏыкӏум сыт хуэдэу щытыну ухуей? Мыпхуэдэ кӏэпхъ цӏыкӏухэр сыт хуэдэу щытын хуей? Я анэ, я адэм едэӏуэн хуей? Нтӏэ. Уэ уи анэ адэм жаӏэм уедаӏуэрэ? Иныкъуэхэм. Иныкъуэхэм. Уей, дэгъуэ дыдэ. Ауэ иныкъуэми уедаӏуэ, узыхуейр бощӏэ, ара? Нтӏэ. Нтӏэ, ауэ. Ауэ зэзэмызэи анэ адэм едэӏуэн хуейщ. Псори дэ дызыхуейм хуэдэу тщӏымэ хъункъымэ. Нуман, упсэу, дахэ цӏыкӏуу укъеджащ ныщхьэбэ. Гупсэ, упсэу си дахэ цӏыкӏу, дахэ цӏыкӏуу укъеджа ныщхьэбэ. Араси, Чэмал, псалъэр узот, сымыгъэбыдэж щӏыкӏэ. Иджы мыпхуэдэу материалхэр диӏамэ, уэ бгъэхьэзыра материалхэм хуэдэу диӏамэ, нэхъ къытщхьэпэнут. Мы дерсыр нэхъыбэу къыхыхьэу материалхэри нэхъ зрагъащӏэу, дэри мы уэ бгъэхьэзырахэр сытэри дэ дгъэхьэзырахэри зыхуэтхьэсу материалкӏэ нэхъ гъэнщӏауэ дерсхэр едгъэкӏуэкӏамэ, цӏыкӏухэми нэхъ къащхьэпэнт, нэхъ ягу ирихьынт, нэхъ зрагъэщӏэнт, жызоӏэ сэри. Уэлэхьи, сэ сыт хуэдиз мы пэӏудзауэ егъэщӏэным и гугъуехьыр нэгъуэщӏ зыгуэрщ, уи пащхьэм иту ебгъэджэным и тыншыгъуэр нэгъуэщӏ зыгуэрщ, ауэ сэ сыт хуэдиз материал сиӏэми сынывдэгуэшэну сыхьэзырщ, абыкӏэ зи фи дзэ фымыгъэш, хэт мы нэтыным къеплъу, дэнэ щыӏэ адыгэбзэ егъэджакӏуэ, дэнэ щыӏэ адыгэбзэ си бын езгъэщӏасэрэт жызыӏэми, сыдэгуэшэнщ сыт хуэдэ материалкӏи, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэкӏи. Ар нывжесӏынси, тхьэразэ къыфхухъу, Чэмал, упсэу, тхьэразэ къыпхухъу, Гупсэ, упсэу си дахэ цӏыкӏу, Нуман, упсэу си дахэ цӏыкӏу, Андемыр, упсэу си дахэ цӏыкӏу. Ди Тхьэ лъапӏэм иджы ди нэтыныр мыбдежым щыдгъэбыдэнси, ди нэтыныр къеплъа ди лъэпкъэгъу псоми ину фӏыщӏэ фхудощӏ. Ди Тхьэ лъапӏэм къэкӏуэну бэрэжьейм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэ гукъыдэжхэрэ дызэӏущӏэну тхунигъэс. Узыншэу фыщыт. Узыншэу.